Praise the Lord. Ahan bamaktada sargamalem taibang pal marol ahum bu leishem biba mioi bai khoigi horak phamoi riba leishem biba mapubo mapal naidana thagat chabaga loinena nuksizarba yengbiriba masung tabiriba ichilinau sing ichechel sing marup sing ima pabung sing pumnamakpu dayanan laishramna ibungo ahingba Jesu Christagi sengthoiraba minglenda yaifamagol pizabaga loinena ikai khumnazari ngasi aina hanakharani mamangdagi igi thamoida phaujaraklibasti mayamda phongdoksaningba gi amasung kwaidagi maru oiraba topic amani mase mayamda igi thamoida phaujaba mayamda wahaise ai share tawjarake ngasi aina phongdoksagadoriba wahang asidi ibungo Jesu Christana igi kanbiba mapuni haiduna lawsangjaraba Jesu Christabu thajaraba haibadi Christian singna thawaiga hakchanga khainaraba matungda shiraba matungda mai thabase hakchangse mai thaba yabra hairibasigi matangda samlapna khardanga ifungdok serake mase aikoina khangdaba mag yadaba amasung mase khangdabagi maramna nauna atopa dharmadagi Jesu Christa da laksaraba matamda Jesu Christa se dharma manate mahakti dharma do Ishorna pamsaba dharma do miyoibada Ishorna phongdok piba do yathang ado thunghanaba lakpiba mapuni maramaduna Jesu Christana haibibani wail jathangda leiba wahai ado aina manghanba lakpanati adubu thunghanba lakpani aina dharma sandokpa lakpanati adubu pap kokpiba lakpani dharma thunghanba lakpani haiduna hairiba Christian sing shiraba matungda mai thaba yabra hairiba wahangase Christian ki family sing da nachaga Christian state sing dadi Jesu Christa thajaba macha manaina thanma mafam sing dadi asiguma wakhal se lakte adubu ayambadi Christian sing da Hindu family dagi Christian olakpana ayambani amasung Hindu singi oinadi Christian Hindu singi oinadi Hindu singna shiraba matungda mai thabase channabini ko maramaduna kanagumba imung amada Hindu ki family amada kanagumba nupa amana kanagumba misak amana natraga anina Jesu Christa bu lawsanjaraba matamda hairiba misaktugi wakhalda khalli madudi aina karigumba shiba taragadi imu manungna kairole kaina samasna aigi phombase yaroi maikhoina aibu mai thakigani adubase yabra yadabra ai mai thaba taragadi ai sargada satkadra saloidra haibagi wahangse nauna Hindu dagi ishor da laksaba mioi singda mase wahangni aingonda su ai sana isada su mase wahangse aingonda mai mamangda mayam ama hangame maramdi aigi ipa aigi ima aigi laikai gi lairaki ahalaman singse mekhoi Hindu da leibagi maramna aina ishor thajare haiduna ai siraba matamda mekhoi chatnabi haunabi gi matungina mekhoi tawrakani mai thanabagi damakta adu matamduga ai mai thaba taragadi ai thawai sarga satkadra haibagi wahang ama yam toina aingonda su hangami mamangda mase mayamda su hangbiramba yai mase koina khangdaba yadi aduga khungang amada yum ani natraga ahum ishor thajaba leibagi maramna ateidi ishor thajaba haibadi Jesu Christa lakshadaba Jesu Christa gi aran khubam khangdaba ngatoibagi maramna mekoida athingba aitpa pirakpa matamda mai thagiba taragadi ai sargada chalaroidra haibagi wahangse hangduna masung khanduna langtaknaba ichilnawi je jalima pabung sing kaya yawi aduga Christian singna shiraba matungda rapture gi matam haibadi Jesu Christana wainabagi damakta lakpa matamda aikoise hingatkani haiba Jesu Christa gi wahido achumba thoiba wahido thajaba maram namasung khangchaba matamdagi karigumba mai thagiba taragadi manghan khrabani aduna phumba taragadi hingalakani haibagi wakhalunse lei hakchangse mai thadokhiba taragadi mangkhrabani adubu karigumba hakchangse aikoina phumba taragadi rapture gi matamda hingatkani mai thadokhiba singdi hingatloi haibagi wakhalunse kaya phaunai ko se aduga Bible da chilnaw chilima pabung sing holy Bible da phumu haiba shiraba matungda hakchangse phumu haiba natraga su mai thanu haibagi asigumba Bible gi shori wahai si yaude Bible da phungdok piba leite aduga mayam da ina phungdok saningbadi Bible na holy Bible na ikhoida takpiri basidi tabang panbada hingingai gi matamda
जिसु ख्रिस्टना हाय हक्चांग दी उफुल दगी लाई उफुल द अमुक हन की गनी अदुबु नेखोगी थवाई दी लोप नाय द मफम अनि द चटकनी मरम अदुने हिंगिंगै मतमदा पाप तौगनु हिंगिंगै मतमदा अफब तौ हाइबनी नेखोइना सोइबगी मरमना नेखोइना फत्तब तौदब ngамदबा लांदब ngамदबगी मरमना जिसु ख्रिस्टना एखोइबु नुंगसिमनबगी दमकता एखोइगे सोइखिबा लांदुना सोइखिबगी सुदमकता महाकना लाकपिदुना महाकना एखोइबु माकी क्रॉस की पांगलना एखोइबु थौजालना कनबिबनी मरम अदुना जिसु ख्रिस्टना एखोइना ताकपिरिबसिदि होली बाइबलना एखोइदा खंगनिंगलिबसिदि मरुओइना ताइबंग पानबदा लेरिङैगी मतमदा जिसु ख्रिस्टबु ऐगी अमत्तंगाइरब कनबिबा मपुनी हाइदुना इसागी इराल याजदुना ऐसे फत्तब मिनी हाइना खंगजदुना इराल हाइदोकजदुना जिसु ख्रिस्टदा लाकजबा जिसु ख्रिस्टबु लौसनजबसे असे अरान खबम फंगे मई थाबना नत्रगा फुंबना एखोइगी अरान खबम से लेपकदब नते हाइबसे असी ऐ मयाम त फुंदोकसनिंगे मई थारगा एखोइ अरान खबम फंगलरोय हाइबदी रेप्चर की मतमद हिंगतलरोय हाइबगी वखलसे लेबिगनु हाइदुना ऐ मयाम त फुंदोकसनिंगे ऐगी थमोइदा फाउजरपनी चिलनाउ जे जलिमा पाबुसि अदुगा येंमिनसि होली बाइबल दगी सोई फुंदोकसरके येंबिउ मसिदा अहानबा कोरिन्थिया फर्स्ट कोरिन्थियंस पंदुप तरागा मंगागी पद निफुगा निथोइगा निफुगा हुमदोइगसे ऐ पाथोकसरके येंबिउ शिबदगी हिंगतपसु असुमना ओइरिबनी मांगबा याबद हुल्ले मांगबा यादबद हिंगतले इकाई खुमनदबद हुल्ले मतिक मंगालदा हिंगत हल्ले असोनबद हुल्ले पांगंदा हिंगत हल्ले आमेन हालेलुया शिबदगी हिंगत हाइबदी एखोगी हक्चांग से सिरब मतुंगदा रैप्चर की मतमदा जिसु ख्रिस्टना निरक सुबो ओइना लाको मतमदा हिंगत कदौरिबसिदि अमुक शिब नाइदब ओइना हिंगत कदौबनी एखोगी ngasiगी हक्चांग सिदि मांगब याबद हुल्ले मांगब याब हक्चांगनि अदुगा सिगा हाइबिरिबसे इकाई खुमनदबद हुल्ले पापना थल्लबा अमसुंग नोरोक्ता हेलदा खमनुंग लेबाक्ता ताब यादुना लेरबा मांगब याबद हुल्ले इकाई खुमनदबद हुल्ले पापना थल्लबा एखोगी हक्चांगनि आदमदगी हौना आदमना तौखिबा पापदगी हौदुना थंदरकबा एखोइसे इकाई खुमनदबा मांगब याबा ता हुल्ले एखोइसे ओइदुना लेरे पाप चेंदुना लेरे हाइबनिको अदुबु एखोइना अमुक हिंगत कदौरिबसिदि मांगब यादबा मांगब यारोय इकाई खुमनबा मसक ओइगनी एखोइसे असोनबदा हुलंबनी अदुबु पांगलदा हिंगत खनगदौरिबनी मरम अदुना एखोइगी हक्चांग से असिदि उफुलदगी लाई उफुलदा अमुक खनगनी अदुबु एखोइगी थवाई सिदि मांगब यारोय अदुगा एखोइना हिंगतलबा मतुंगदा सिरब मतुंगदा यीशु ख्रिस्टना अनिरक सुबो ओइना लाकपिबा सेकेंड कमिंग रैप्चर की मतमदा एखोइना हिंगतकदौरिबसे थाजरब यीशु ख्रिस्टबु थाजकिबसिंगना सर्गगी लंबीदा सर्गदा चटनबगी दमकता अमसुंग थाजदबसिंगना नोरोककी दमकता अमसुंग यीशु ख्रिस्टगी वायन फंबई ममांगदा लेपतुना विचारगी दमकता एखोइसे हिंगतकदौरिबनी अमसुंग सर्गदा चटकिबा तारगसु लोंबा नाइदना ईश्वर थागतुना लेगनी अदुगा नोरोकता ताकिबा तारगदी लोंबा नाइदना हिंगनी अदुबु अवा अना लांगतपना वखांगदुना लोंबा नाइदना मईदा लेगदबनी मरम अदुना मसिदा ईश्वरना ताकपिरिबसि चिलनाउ चे चलिमा पाबुंग सिंह अखोगी हक्चांग से मियबगी हक्चांग से मांगब याब हक्चांगनी मियबगी हक्चांग से पापना थल्लबा हक्चांगनी अदुबु मियबगी हक्चांग से मांगब तारगसु थवाई सिदि मांगोय हाइबसे ईश्वरना मसिदा फोंदोकपिरिबनी चिलनाउ चे चल सिंह मतुंग ईश्वरगी वाहय अमसु पाथोकसरके मसिना ऐना फोंदोकसगदौरिबसि खरदंग ऐना लौखचबनी मसिना अनी सुबह कोरिन्थिया की पंदुप मंगा की पद अमा अमसुंग अनी असे ऐ पाथोकसरके मरमदी अखोइगी फ्यूम ओइरिबा लैबाकी युम असि मांगहल्लबदी अखोइगिदमक मीगी खुदना सादबा ईश्वरगी ओइबा युम अमा सर्गदा लोंबा नाइदन लई हाइबा अखोइना खंगे आमेन हालेलुया मरमदी अखोइगी फ्यूम ओइरिबा लैबाकी युम असि मांगहल्लबदी लैबाकी युम हाइबसे करिनो अखोगी हक्चांग से लेबाक्तगी सारकप अखोगी हक्चांग नेबको अमसुंग अखोगी हक्चांग से अहानबा ईश्वरना सेंबिखिबा मतमददी धर्म चेंबो ओइना सेंबिखि अदुबु आदमना फत्तबा ईश्वरगी मायोक्ता लेपदगीदी अखोगी युम ईश्वरगी युम ओइबा फ्यूम से पाप की फ्यूम ओइख्रे अखोगी हक्चांग से पापना थल्लेबा अखोगी हक्चांग से मरम अदुननी अखोइना पाप तौरिबदो आदमगी हक्तक्ता
Adamna tau phattaba tawbadagi magi charon suron da thangdarapani matamdagi sorna yathang asawba mingon pikibane adubu Jesu Kristna amuk laktuna kari haibire Adamna ne khoida hingbagi tanna du pite adubu aidi hingbagi tanna du pi haibani amen amen mi amagi papna mi pumnamakpu aranba tahanba taragadi Jesu Kristna haibi mi amagi papna haibidi Adamna pap tawbagi maramna mi pumnamakku papi wena singthabi bataragadi dharma chenba Jesu Kristagi mapalna mi pumnamakpu kaya dehena dharma chenba singthabi roi da wa haiduna Holy Bible na takpi maramaduna ikhogi hakchang se mangalabadi aikhogi damak migi khutna sadaba ishorgi oiba yum mama sargada lomba naiduna lei haiba ikhoina khangi sargada aikhoise aikhogi hakchang se anoba khusem oiduna leigani amen amen hallelujah aikhogi hakchang se taibang panbada shiraba matungda aikhogi thawai sidi sargada lomba naiduna leigani maramaduna aikhoina hingingagi matamda tawjagadobase thajadriba chulna uje jalsing yawi bataraga su aikhoina hinging matamda afaba tawsi afaba haibase ai Jesu Christ di thajadi adubo ai afabadi mayam tawi hairaga yade afaba haibase kadaibu kawi miyoibna tawriba afabase afaba ama tawnabagi honabada migi thamoina hanba thabak mayam ama tawi maramdi miyoibna tawriba afabase afaba nateba aduga aigi nungda fattaba tawhoidaba fattaba lei leina papi chini china afaba dharma chinba thabak tawba ngamde adubu dharma chelanba mapu Jesu Christ bu thajabase maki tawriba thabak singado makna kitang tawba oiragasu ishorgi mitengda apenba haibdu oy maramaduna Jesu Christ na lakpibani hallelujah masini matungda su ishorgi wahai phungdok sarake mathangda yengbiu aina mathangda phungdok sagadoribasi phungdok pibadagi oina phungdok sarake yengbiu ko masida phungdok pibagi pandu kungi pada taraga humdoida kamai hai mataw karam nei sona phungdok pi samadruna mahaki manungda leiba shikraba mising pithorakhi aduga shiba amasung khamnung leibakna maikhoi gi manungda leiba asiba sing pithokhi maikhoi amamambu magi thabakki matungina wailame amen hallelujah masida marik chumnai sona phongdok piduna leire samadruna mahakki manungda leiba sing shikraba mising pithorakhi hai samadruna magi manung leiba habsi karino chilna oje chilsing nohagi matamda yengbiu khara dangai samlatna haidok sarake nohagi matamda ising chaw thoki amasung ising chaw du taibang pan se sing da thungna mangki loina ising na luptuna shiki amasung samadruda leikraba sing ado samadruna mangonda leikraba shikraba sing ado pithoraki amasung samadruda taduna shiba haibase jahi lising kaya kaya gi mamang thokibdo kana gumba ma samadruda taduna shiba matamda mahaki hakchang do amuk adum ising manungda leiramgadra jahi kaya kaya gi mamangda samadruda taduna shikriba singado mekoina isingda taduna shiba matamda samadruda leiriba nga singna tongan nga singna chaduna mekoido ekogi hakchang do mangam mani ko samadruda taraba samadruda leiba sa singna a chawgra sa korea na chingba nga dasu tongan nga singna samadruda tagraba singado chaduna mekogi mabuk to oina sangam drobani ba misingdo phumba amasung mai thaba nate samadruda taba matamda kanagumba hakchang ama taba matamda kanagumba gi hakchang ama taba matamda hoi ngarang ta takibani haradi kharasu khanbe yai ko jahi kaya gi mamangda takibado madum ising manungda leiram laroi mayam singado nga singna tongan sa singna charam lagadoribani ko aduga samadruda taba sigi matangda khajitang aina haidok sabani ko aduda mathangda firongi lanmi singna Israel macha singbu tangnarakpa matamda angangba samadruda lanba matamda mioi kaya amasu shiki maduni masida samadruna mahakki manungda leiba mising shikraba mising pithorakhi haise aduga ikhoina sudum khange jahas lukre haibana chingba kaya se mekhoi ising manungda sibado mekhoi ising dum taduna leibana te mekhoi tongan mangana sana oirega su chaduna mekhoi loigibani aduga yengbiu bam blast tawda shiba mayam yawe bam blast tawda shiba mai pokhaibadagi shiba hakchang machit ama phawba thiba ngamdaba makhai gi chakhaiduna shiba aduga mangkhiba aduga sangana tongan basingna chathokhiba kaya su lei adubu masida hairiba si yengbiu
Samadruna mahakki manungda leiba sikraba mising pithoraki aduga siba amasung khamnung leibakna siba amasung siba hairiba aduga khamnung leibakna mikhogi manungda leiba singado mikhogi manungda leiba asiba singado pithoraki hai tabang panbada leiramba sikiba pumnamak mai thaba amasung phumba khak nate bam blast tawraga hakchang machet tana mangkiba chahi lising kaya gi mamangdagi samadruda luktuna ngana sana chaduna mangkraba dugumba hakchang amasung norok amasung khamnung leibak amasung madugi manungda leiriba sibana madugi manungda leiriba asiba singado pithoklakhi Yesu Kristana lakpa matamda rapture gi matamda kari taunabagi damaktano hingatuna Yesu Kristagi wayen phambai mamangda leinabagi damaktani amen amen yingbiu Yesu Kristana lakpa matamda asiba sing hingatkani haiduna haibiri mai thakhiba sing sidi amukana hingatlaroidra adum khanbiu bako Yesu Krista thajadaba mai thaba thakhiba sing ase asidi amukana hingatlaroidra hingatkani mase Yesu Kristana haibiri basini siba amasung khamnung leibak nasu maikhoigi nungda leiriba asiba sing adu pithorakani maikoi amamambu magi thabakki matungina wayel lami amen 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 hallelujah maikoi amamambu magi thabakki matungina wayel lami thajruba asi Yesu Kristabu thajaduna sikiba matam chadabagi maramna mayamna ekoina leiribase Yesu Krista thajaba singi marakta loina leitabanina asigumba singase ishorna khangi imung amada gauriya yam kanba imung amada Yesu Krista thajaba makak leijaba matamda mana siba matamda mana di upai leitaba madi sigre mana ngamjadaba du mayamna tawraga maikoina di aran khobam haibdo thajadaba singna aran khobam karino pukning hongba karino pap kokcheba karino khangdabagi maramna maikoigi akan nari tawraga maikoina mai thadokiba matamda mahakna Yesu Krista thajakibdo mangadra mangoy Pumbana natraga mai thavna karisu ikoibu aran khubam pibigadaba natte aran khubam dagi nathai hangadaba sunate aduga yengbiu phumbasigi matang ri yengbiu kanagumba ma phumme chahi kaya gi mamang da phumme ko magi phummi ba hakchang do lebak manung da changkiba matamda hakchang oina adum leiba nate magi hakchang do tinna karina chathok dana magi hakchang do nongmadi leibak onkhiba amen magi hakchang do leibak onki mai tharaga sukari onki uful onki phumbaga sukari onki leibak onki Yesu Krista ne kari hai ne koi di uful da lai uful dagi haurei uful da amuk hangani haibaduni amen shiraba chahi lising taragi mamang da shigibido lising amagi mamang da shigibido chahi lising mangagi mamang natraga chahi chamgi mamang da shikiba kanagumba amado magi hakchang mana phumba mafam do aduga tawraga yengba matamda hakchang fangweba leibak ta lerangani adubu but tawi masung leisem bi mapudi kayagi matik athoibano haiba matamda mahakna ikoise amuk hingat hangani aikoigi saru machet amadagi hakchang apumba sem amuk ohelak pangamba ibani adubu mathang aikoigi hakchang hingat kadoriba sidi mangba ya mamang na bagina te wayen laba matungda lambi ani da chatkadabagini amana sarga adubu amana noro adubu Yesu Krista bu thazaraba lausinjaraba ichilina uje jalima pabum sing hairiba wahayese mapal lamdamda natragasu America gumbadadi asigumba wakhalase kaya leibiram loi adubu nauna Hindu family dagi isorna kauthokpiduna isorda lakjaba macha manai singi wahangda asigumbu wahang lai aidi isor thajei ateidi thajade maikhoina ise namna mai thagiba taragadi ai sarga chaloidra sungsoi chodina chatkani adom mai thavana sargada chaloidoba atraga phumbana sargada chatkadabagi wari artha leiti adu loribadi hingingai gi matamda adomna Yesu Kristabu thajaba sini lausanjaba sini hallelujah Yesu Kristana ne aikoina wagadabase Yesu Kristana khangeba Yesu Kristana adubu shiraba matungda aigi hakchangna maram oiraga aigi thawaibu adomgi thawaibu manghanba yade aduga wahai amatang so ai hapcha haidok sarake koigi yum manakta ahan amakak leikidaba shiba hinduni shiraba matungda mahakase hana makase yu yama thakba magase army da lerami hana Indian army da yu thai
aduga maksi ahan uisale ahan urak matamda mami su fazana uraktre urakta matamda mekhoi yum gi misingna manadi yu thakba minina thakningakpa adu mekhoi yum gi misingna athingba piraga mangonda mitsu udrabanina hanadi kallingai da mana tawraga thai mamit uraktabanina solakpa matam paisa lupa ga su leilaktaba matamda pithakanu haina pithaktaba kharni leiraga nupa do shikre aduga shiraba matungda mai thaba matamda mekhoi gi mayamna nupa do yu yam pamambani ma haiduna mana mai thari badugi mathakta yu haiselle adugumlaba haibgi artha se karino adugumlaba mawong shiba loiraba matungda mahakna chaningi haiba nga do magi manakra thambana chingba mana chanabagi damakta adu pomnamakti bible la yade madudi karigi yadrino madu oithokta badune hingingai matamda afaba taw shiba loiraga kappana laubana dharmagi lairik pabana magi thawaina sarga satkadaba nate adubu mahakna nipaduna Isu Kristabu misakaduna hek pukning hongduna thazakhiba matamda mahagado sargagi miyoi ohenbikrabani bana khandokbikrabani masini agi thamoida faujaraklibasi mayamda ngarang nahantagi aina phongdok saning baduni chilnaw che chilima pabung sing adom tabiraba matamda kari faubi haibdo adom phongdok biro yengbiu Isu Kristana khoida kaukhidra awa polum puba langtaknaba anayek sing waraba sing ingonda lau aina nekhoibu thangda hanbigani haibase thangda hanba ipani khoida potha hanba ipani ekhoina waraga harauba ipana te taibang panbagi fattaba mama pana bhagwada masana waraga masagi damakta wahandanaba honaraga laishembiba afaba Emmanuel ipana ekhoina wahanabagi karigumba amatama na taude ekhoina wagadabagi mahutama na shikiba natra hingatkiba natra mahakti dharma amasu natte mahakti dharma amanate Jesus Christ, He is not a religion. He is our salvation. Praise the Lord. Masini chil now che chil ma pabung sing adomgi wakalon kari faubi comment tawbiro aduga wapawasi mayam da khangba yanabgi damakta share tawbiyo hingai matamda Isu Kristabu thasiba mahakado sargada chatkadawani mai tharaga sarga karoi dawba nutraga su phummaga sarga kagadawgi wari leite Isu Krista thajadaba phumba mayam masu yawe Isu Krista di thajadaba atopa dharmada phumdi phumba Yehudi singsu phumnayebko Yehudi singsu mekoi phummi atopa dharmada leiba haibadi Isu Krista gi mapaldagi ni aran khubam laise Isu Krista thajadana phumba singse loi sarga jatkadra chaloi amen ishorna pumna mapu henene loina bibo resan arobida mutang haijere ke ishorda thagachari ipa gi thojal matik laikhraba ipana pamjariba wahayase ipana nachabu loina biduna phongdok saba ngamhan biribugi damak thagachari ipa di ekhoida ayangba ekhoida nungsiba ekhoida potha hanbiba mapuni ipada potha hanbige haiduna ipana kaubibani paishor ekhoina siraba matungda hakchanggi damakta langtak narambado ipana ngasidagidi lauthok pikre amasung ipana ekhoibu aroiba mafam matam phawda thadok piroi haibagi arthadi ipana ekhoibu ipana pamjaribado henbigani haina khangse ipa tabiriba pumnapu ipana sokpiu hena ipabu khangjadriba singnasu mekhoi Christian sing di siraga phumani mai tharo haibagi tongan lana khanduna atopa gumna khallibado ipa nasidagi di mekhoi gi maikhum phiedu su ipana hangdok pibo resano pumnamakna khangbo resano Jesu Krista di dharma nate Jesu Krista di adu tau ada tau aduga kaw aduga kumu chakchara helu aduidi sam lu kokthu haiba ipa do Jesu Krista nate mekhoi bu kanbirage pothajaro haiba nangi naral do engonda haidok sau aina sikhibudo nangini aina hingatpado nang thajau nang lomba naidaba sargada pobigani siduna phumduna hingatkiba aina tan kana yaubagi ityasik oina ekhogi mamangda tarang tholakkiba aibu thajau haiba ipani Jesu Krista bu punamakna lausanjaba pumnamakpu ipana sokpiu ko ipa thagachari ipana matam chupada nungsibiba loina bibagi damakta amatangairaba kanbiba kokpiba amasung loina biba ipa Jesu Krista semthoiraba ipagi minglenbu mapal naidana thagachabaga loinana ipa tabu thajiraba mayamgi damaktasu haijari ipa tabu henena thagachai ipagi tunginjage anaba langtaknaba athembagi thaurangdagi ipana khoibu hena ngakpiduna thambiu fattabagi thaurang pomnamak Jesu Kristana lauthok bikrabani hallelujah praise the Lord amen